Kidamtang pai ni phai EC pen kepang chengpon Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Asarpi Kalitang Basa Piteron Pichiki Moa Menpen Kibipon basketball tournament surihini rank korage thom patumi pai ni phai pho arnikang samapor mesen pen angdung kiti ke pathupon Dipurong supelong kedo Kasa basketball court along Kibipon Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Asarpi Kalitang Basa Piteron Pichiki Moa Menpen basketball tournament Kibipon along Dipu Maverick Satumpen Cepatil Piponsi Mesen pen angdung giti kapathu pachon ponlo. Kedamtang pai ni phai ECR ni pen pangcheng ponsi patumi ni phai pho arni gang samapor mesen pen angdung giti pathu ponlo. Bangso angdung giti kapathu ponalong alhi sarpwa man pen MLA Bida Singengleng KAC CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang KAC EM Semisis Lapen Karbiang Long Autonomous Council CM Achor Sangpika che teron pi lapen Ronghang hem lapen teron hem adon araba tum che tong runsi angdung kiti kapathualong RDP don Bangso angdung kiti ke pathualong soarlo him pen hini angdeng anong HBC atum pensi tangka sui thongke lapen trophy che palong ponlo lapen ke hai anong team ni hang atum pensi tangka suri phoke lapen trophy setami che palong ponlo Lapen napu sopin so hinanat ke thom anong HBC Guwahati atum pensi tangka suri kep lapen trophy che palong ponlo lapen hini angdeng anong lake team ni hang atum si tangka suri thom kep lapen trophy che palong ponlo lapen ke chengsi mate championship trophy Dipu Maverick atum pensi tangka suri phokep lapen trophy che palong ponlo lapen best player anong Brentford Dipu Mavericks pensi che palong pon best defender anong lake team ni hang pensi che palong pon lapen top scorer anong Nunbua Dipu Mavericks pensi che palong pon lo lapen ki hai anong ka che palong atuma phan an ka che tong don aluhi atuma reding pensi pipa je pon lo News report Longsoda Ringti Karbiang Long Live